Development Media Group DMG ရဲ့ 2025 ခုနှစ် ဇွန်လ 11 ရက်နေ့အတွက် သတင်းသံထုတ်လွှင့်မှု စတင်ပါတော့မယ်။ မွတ်စလင်ဒုက္ခသည်အရေး AA နဲ့ဆွေးနွေးဖို့ အမေရိကန်တိုက်တွန်းတဲ့အကြောင်း။ မကွေးတိုင်း၊ ရခိုင်ရိုးမတစ်လျှောက်နဲ့ Bismillahirrahmanirrahim. Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom báiyain bála asó buli yóre. Yián tokkán Borma zubanor DMG Media hoódde, DMG Mediar hóbor. Hás gorí DMG Mediattú te hotá bicí lamba hoiyé, añí baiththá gorí muhím hotágan onoráre buzái di, zará bami no buzó mor báiyain. Ar zará buzó onorá detail eçé fúnile buzí faribá. DMG Mediattú hoódde Amerikar maze Kula Tamagor Atuti elakar boiçókor maze de asé, Amerikaye hoiyé de, Mog bagi, Mog bagi ókkol loi de asé, Rohingyar de asé, zin giya ókkol asé, murubbi ókkol asé, itará bekkún loi Amerikaye de asé, Mog bagir loi hotábattara hoibolla, Rohingyare de asé, eçé háiddo wagaira dibolla, Arkanor zominor maze de asé, e zedún insán asé, itarare insánor nozore dekíbolla, saibolla, mani maincóre maincór nozore dekíbolla, insánore insán hísafe de asé, sai zaibolla, endilla saájjo modot goríbolla, endilla gorí Amerikaye de asé, aros goijjé, en hoódde. Yar baade military zalem hókumote de asé, Rohingyare genocide goijjé, Rohingyare de asé, háitte maijjé, toi ehóno de asé Rohingyar Arkanor maze háiddo wagaira dibar hín de asé military hókumote bon gorí raikké. Yar baade yó hábor jañs loi de asé itará iskul wagairar maze de asé endilla military hókumote de asé bumbari ókkol gorá zari rakí diyé. Te iín de asé bekkúnor mutaallik de asé Mog bagir loi relate gorí de asé Rohingyare de asé itarar hátot dibolla ari Mogor hátot. Ó yar age de asé Kula Tamagar de asé ziba Antonio Guterres asé, iba Bangladecor maze zaiyóre de asé ekkán hotá hoil diba, Mog bagir loi hotá hoó hoil de hotá yián ere zode. Ó de hotá yián ere, buijjó né? Ónde gúri gari hotá ó de yián. Toi Amerikaye de asé beci sinta bábna gorer Rohingyalla, en hoiyóre eçé hoiyé de. Aró beci lamba hoiyé, añí baiththá gorí onorare hoiyé de. Toi ehón hotá buzá foredde fura Rohingya koumottú, Mog bagir loi relate gorí de asé, Rohingyare de asé, Arkanor zomin maze Mog bagir gulam banai dibolla saádde yián, Amerikar hár hotár mani yián. Te eçé báfa sinta beci gorá foredde honó zane né, Arkanor zominor maze ze tarikot Antonio Guterres geil, híba ye nize hoiyé, Mog bagir loi de asé, añára hotá hoiyum, boiçók goijjum, hoiyé de, ó de hotá yián eriya. Hoi baade Amerikar torfóttu de asé, Amerikar de asé, dui nomboror kakuye uji cók. Military kakuye uji cók de dui nomboror iba Amerikat zaiyóre Daktor Yunusor hókumotor matá háte iba loi de mocuwara gorí, ítara Dhakar maze de asé adda loil, ítara de asé Bangladecor maze adda loibolla buli bout ítara hotábattara hoil. Yar baade bana sirif hoiyé de no, ítara inti military ókkol Amerikar zaiyóre de asé Mog bagir loi relate gorí Arkanor zominor maze ítara hálot ókkol sai aiccí. Hotá muhím hotá óiye de yián. Arkanor zominor maze goliyóre Mog bagir fúañti Amerikaye bekkún sai aiccí eçé. Saiyóre Amerikar hímmotor baáre ói giyé goi. Tará de uggúa koridor hoiyóre de uggúa gorí félai lagil, íba uddá tará no goré. Koridor ziba goittó lagil, íba uddá no goré. Toi ehón hoódde íba yó koridor hísabe goríbolla saádde. Koridor goríbolla saár, lekin eçé Amerikar honó át no táibo, Amerikaye baáttu ín ende saájjo modot goríbo, en hoódde, yáni duniyar kanun hísabe en gorí za forer, hoó forer hísabe en hoódde riba. Háleke Amerikar hímmotor baáre giyé goi, ó tarikor loti Amerikaye Mog bagir fúañti zaiyóre Arkanor hálot sai aiccí, sai aiyóre Amerikaye juab di félaiye, Rohingyar murubbi ókkolore mataiyóre Amerikar maze ki hoiyé de, añára héçe tuáñrare jani mali modot gorí no faijjum, tuáñrar ham tuáñrattú gorá foribó. Baki gín añára gorí faijjum, tuáñrare háiddo wagaira di faijjum, hoil de hotá uggúa. E hotá, hotá íba. De ehóno hotá yián hoódde, Mog bagir loi hotá hoó foribó. Rohingya ókkolore Mog bagir átot maze diya foribó. Mog bagire hoódde tuáñrattú itarare insánor nozore saá foribó. Eçé Kula Tamaga de asé, háiddo wagaira foóñsaibo, military beci zulum goijjé, ehóno zulum gorát asé, military de asé, háboi hámela ókkol gorer, iskulot oçé oçé. Hotá hín eri de. Ín hákikot hotá ki zane, Amerikaye les funot di dai, ói de hálot de ki Arkanor. Yián honó no hoór, yián de itarare hoi félaiye, zará Rohingya murubbi ókkol mataiyóre de asé, te hoiye Amerikaye itarare kúli eçé hotá hoi félaiye, hoilé yó itarare zeddúr hoiye eddúr honó koumor muúntu ín no hoibo, no hoiyo, buijjó né, muúmikká no hoibo. Te ítara ki gorer hone hoibo? Ítara de noiya gorí hátiyar dóijje de party tulíbolla, Arkanor maze juddo jahad goríbolla, endilla gorót dóibo, endilla hóbor fa zar Rohingyar murubbi ine. Ín gorí hone hono kessú gorí no faribó, suna gane hodún kalam fadi. Íin hodún de asé, unduror biyas no goille gorí faribó, íin honó koumó sobur no goríbo. Ítara noiya gorí faári banai Arkanor zominor maze Mog loi lorai goríbo de yiáno no de hotá. Te íin tará kintu tará fet failibálla tará rasta gorí deri gorók. Lekin Amerikaye hotá uánoré kiliyar goródde. Tará zibá uggwá koridor goríbo hoil, yián de asé nakam ói giyé goi. Buzón né? Te Mog bagi ókkol yián maze de asé naraz dehá zadde. Kiyólla Arkanor maze zedún koum asé ítararé insánor nozore saá foribó en hoidé, héçe Rohingyar mosola yián goille goi. Te Rohingyare insánor nozore saá dile Rohingyare hók diya foribó. Yián maze Mog bagi yó naraz hísabe Mog bagi yó yián kobul no goré de óibo. Te Amerikaye de asé yián abbar loutai hoódde, Amerikaye Arkanor zominottú dái goi, zai de goi, zai hálotore saiyóre, dái zai goi baade hotá yián neerat diba. Ar Tutu elakar boithokor maze kúlata magar hotá yián hoiyé, ére uggwá zimmadare hoiyé en hoódde. Hotá buzón né? Mog bagi loi lettú gorí, Rohingya koumore Mog bagir átor maze dibolla. Buzón né? Arekkán beci muhim hotá asé. Ze eto kucíc goríbo gorók goi, Amerika óite, kúlata maga óite, Mog bagi óite, Rohingya refugee zodi no zai óile hone nize faribó de ekká hoó sai. Honó duniyar honó takot asé né? Refugee re baijjai fagara dibolla, honó dine no faribó. Etolla barbar hoódde ó refugee ókkol, ó Rohingya maa boin baf báin ókkol, onoráttu ekkán hotá buzá foribó de, refugee óile refugee, onoráttu ekkán power asé de yián duniyar honó koumottú, honó super powerttú, honó decóttu nái. Yián ki hoi fare né? Onorá hókolla buli kathi gorí tiyom. Onorá nizor juddo-jahad gorí no aní, moidanot zano goillé yó, hókolla buli yóre, kathi gorí yóre, tiyon duniyar muúntu añára hók sára no zaiyum, ar Mog bagir átor maze añára gulam bani no zaiyum. Añárar hók, añárare yóm maze diyóre, Borma ók, Mog ók, añárar hók añárare yiántu diyóre niza foribó, duniyar muúntu cai cúk gorí yóre, toi añára zaiyum de. Hotá yián onoráttu hoó foribó de, yián ahéri hotá. Ar bar hoóir, refugee maa boin baf báin ókkol, onorá buzí farfan. Onoráttu wokto ibá beci dhoóñr emtehánor wokto. Ibár maze onoráttu ziyór maze asó, thambu óile thambu, yó tole tíyaiyóre, onoráttu kathi gorí hoi fara foribó de, rastar maze neeliyóre, benat dóriyóre hoi fara foribó de, añára hók sára yiántu no zaiyum, Moge nizale nizok, military hókumote nizale nizok, Bormaye nizale nizok, NUG nizale nizok, añárar yiántu furafuri hók zeén añárattú hári loi felaiyé, yián diyóre añára niza foribó, duniyar kúlata magar muúntu cai cúk goríyóre. Toi añára zaiyum de. En hoiyóre onoráttu kathi gorí tíyai ta fari fara foribó. Tíyai fara foribó. Yián Rohingyalla kamiyab óibo de. Yián ahéri mor torfóttu message. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.